كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 974-нчю гьадис. وعن عبد الله بن سرجسة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سافر يتعوذ من وعثاء السفر وكآبة المنقلب والحور بعد الكون ودعوة المظلوم. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалам сапаргъа чыкъгъанда Аллагьдан тилей эди: «Аллагьым, сен мени сакъла сапарны къыйынлыгъындан», — деп айта эди. Башгъа гьадис бу. Ва яман кюйде, пашман гьалда къайтмакъдан. والحور بعد الكون. Гьавр деп айта кемчилик, бир зат арив болуп турагъанда кем болуп къайтмакъдан. Арив болуп тура эди, кем болуп къайтасан. Арив фуранда болуп, ёлгъа тюшюп тура эдинг, Аллагь гёрсетмесин, дагъы бир фуран, Аллагь. Яда буса арив иманынг булан барып тура эдинг, арив динли яш болуп тура эдинг, чыкъдынг Москвалагъа гьара-гьурай, ла илагьа иллаллагь, Мугьаммад расулуллагь деп. Унутдунг Аллагьны бирлигин, унутдунг юрютген динингни, гетдинг терсине къарап жагьиллеге, капирлени ёлуна. О да кемчилик. Дагъы уллу кемчилик болур. ودعوة المظلوم. Сапаргъа чыкъгъанда дуа этеди. Зулму этилген адамны дуасындан Аллагь сени сакъла дей бу. Неге? Сапарда этилсе дуа биревге айрокъда. Сапарда биревню инжитип къойсанг, гьажи ёлдашларынг болсун, яда бир сапаргъа чыкъгъан адам, бираз къыйынлыкъдагъы адам бола чы. Ону дуасына бек жавап бериле. Зулму этилгенде дагъы да бек. Булай сапардагъы адамны дуасына жавап бериле. Булай да, булай да. Озокъда, яхшы адам буса, оьзю пасат адам болмагъан сонг оьзю, булай гьалал адам буса. Амма сен зулму этсенг, капирни дуасына жавап беремен дей. Да уничтожит тебя Аллах, давай вернет тебя Аллах десятикратно десе, бир адамны дуа чегин ураса, КамАЗ дей, масала, яда бир затны алдатып, алдатып гетип къалсанг, ону дуасына жавап бере. Къара, ودعوة المظلوم. Бусурман адам эсгермеди чи, зулму этилген адамны дуасындан да Аллагьым сени сакъла дей. Гёремисиз? О биревню де инжитме ярамай. Бу къарт къатын, яда бу орус къатын, ёкъ, олай зат ёкъ динде. Зулму бир якъда да ярамай. Жангъа да ярамай. وسوء المنظر. Аллагьым, сен бизин сакъла яман гёрюнюшден. Манзар деп айтып, бир зат яман гьалгъа тюшдюнг, яман гёрюнюшге тюшдюнг. في الأهل, агьлюлерингде яман гёрюнюш нечик бола? Аллагь гёрсетмесин. Агьлюнг гелген, сен тутуп къойдунг телефонундан, сен гелмей деп тура эди. Гёрюп къалдынг, ят адамлар булан арив шибир-кюбюр, шибир-кюбюрлери бар. Аллагь сакъласын. Баягъы кафеге къачан барабыз деп язгъан. Аллагьумма салли ала Мугьаммад деп. Баягъы жымыйла ибара клеткаларын. Не кафе экен о, неге баргъан экен, Аллагьумма салли ала Мугьаммад, муну къылсайым деп. وسوء المنظر في الأهل. Сен тура эдинг онда бир ай, эки ай, алты ай, агьлюнгде яман гьал гёрдюнг. Сен булар саялы тер тёгюп ишлей эдинг, къайгъырып, ойлап. Аш-сувдан да, исси уьйден де айрылып. О бек къыйын тие, айрокъда сен олар саялы айланып, олар сени артынгдан биле болса. في الأهل, агьлюнгде. والمال, малынгда, яда гетген эдинг, гелдинг, бары да уьйде жыйгъан къазанчынг, ондан сен къазанаман деп гетдинг, уьйдеги къазанчынг садагъачыланы къолуна гетген, гирген сыйгъанлар уьйге, Аллагь сакъласын, малынг ёкъ. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Сонг не пайда? Сен этген эдинг дуаланы. Аллагьгъа тилеген эдингми? Сапарда барагъанда суннат дуаланы охумагъан эдинг биринде. Гьали гетди. Чанг болуп бар зат. Пайда ёкъ. Гьар заманда да бусурман адам оьзюню ошибкаларындан гёрме герек. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير, дей Аллагьу Таала. Сизге тиеген балагьлар бариси де сиз этген себеп, сизин къолугъуздан болгъан затлар саялы. ويعفو عن كثير. Кёбюсюнден Аллагьу Таала гечип къоя, дей. То есть, барына тута болгъан буса, биз абат этип болмас эдик. Бир-бирлерине Аллагьу Таала тута, сен, мен эс тапсын деп. بما كسبت أيديكم дегенде, сени къолларынг этген затлар саялы дегенде, янгыз къолларынг булан этген затлар, не зат, къол булан не мурат тюгюл, янгыз аягъынг булан, гёзюнг булан не гюнагь бар буса, яда айтма тарыкъ дуалагъа бир гьайсыз болуп, шо къалгъанмы, шо айтмасам да оьтер, барар, болар деп, гьайсыз болмакълыгъынг, шо да такъсыр сени янынгдан. Сен Аллагьгъа аманат этмединг бир затны. Сен сейфни салып, ат ичинде бегитип, онда бир ерге яшырып, гьа, болду деп тура эдик. Болмай. Сенден бек биле Аллагь. Аллагьгъа аманат. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. Аллагьым, сенсен сапарда ёлдашым. Сенсен уьйде де мени ёлдашым, уьйге къарайгъан. Аллагь азза ва жаллагъа аманат этип, шолай бар затны юрюп билме герек бусурман. Мисалы, сюннет бола, сюннет бола деп айтагъан зат бариси де сагъа пайда. Этмесенг, сагъа некомфортно болажакъ артда. А машининг жувуп тазаласанг, нечик арив болажакъ, арив болар. Насгъа батса, нечик болар? Сагъа яман чы. Шону йимик дагъы да уллу. Сюннет деп айтагъаныбыз шо сагъа яхшы ёкъ буса. ودعوة المظلوم, зулму этилген адамны дуасындан сен сакъла деген заманда, то есть сен сапаргъа барамысан, курортлагъа барамысан, гьажгъа барамысан, биревню акъчасын алып, ону да къайтармаймысан, о адам зулму этилген чи огъар. О сагъа дуа этсе, Пайхаммар айта, сапаргъа чыгъамысан, айлыкъда зулму этилген адамлардан гьалаллыкъ ал дей. Гечди. Яда буса гьалаллыкъ ал. Мен шулай барма сюемен. Сизге де борчум бар. Ярай буса. Къоюгъуз. Гьаждан къайтгъанда, иншааллагь, умутум бар, Аллагьу Таала ишлерин де къурашдырып къайтарарман сизге. Берермен шу гьакъыгъызны. Сапарда, айлыкъда бек зулму этмекден сакъ болугъуз деген. Кёмегин гери уруп. Къара, бир-бирде зулму этмек адамны гьакъын алмакъ тюгюл. Булай бар чы оьзю бир затын. Сагъа бирев чарасыз болуп тилегенде кёмек этмесенг де, сен зулму этген боласан шогъар. Сен бола-бола туруп кёмек этмесенг, болмаймысан башгъа. Боласан, сагъа зарал этмеген кюйде де боламысан, бола кёмек этмесенг шо адамгъа, зулму этдинг. والحمد لله رب العالمين. دعوة المظلوم дегенде, эл бир ерге сапаргъа чыгъасан, дагъы да ёлдашларынг да бар. И опять-таки, оланы эсине геле, как будто сен оланы уьстюнде турма тарыкъсан. Бола чы, биревлер башлай, типа сен паланман турасан, бизге къарама да къарамайсан, олай бир, в общем, это сени обязанностинг тюгюл, бола чы. И бир Сен билесен, зулму этилгенми, этилмегенми? О ойлашагъан зат тарыкъ тюгюл сагъа. Сен оьзюнг зулму этгенмисен? Гьар бир яшгъа атасы джип бермей, Мерседес берсе, хатири къала, магъа атам зулму этди деп. Ма, сагъа бирине бермей борчлу тюгюл, билеген заманда. Ону понятияларына гёре тюгюл, шариатны понятияларына гёре. Сен зулму этгенмисен, этмегенмисен. Атасын судгъа берген эди бир вакътиде, бир бар эди бир интернетде передача. Неге судгъа берген сен? Неге бакъа тюз деген Мерседес берген дей эди, яшыл. Шо мен сюймегенни биле дей эди. О неге айта эди? Лишь бы Мерседес болса, не тюсде болса да ярай эди, бизге беремисе де, атабызда да шо. Айтагъаным, шариатны рамкаларында зулму боламы, болмаймы шолар? И о гьали биревден акъча алгъан бусанг, бу чу до того ювукъ адамынг, сен прекрасно билесен, шогъар айтмасанг да, Энни, мисал учун, биревге борчунг бар, энни огъар айтмакъ яхшы озокъда. А биревлер бар чы, близкий адам, мисал учун. Энни 100% билесен, айтмасанг да, шу вообще сююнюп де олай, шу, я, олай, мени акъчамдан барагъан яхшыдыр магъа деп. Энни зулму этилген буса, шу бар. О сагъа айтгъан буса, ол Абубакар ма, 6 айдан бересен, башгъа къачан болгъанда бересен десе, сагъа зулму этген болмай акъчасын. О сагъа изначально ихтияр берген. О сагъа айтаман, шариатны рамкаларында бу. О сагъа бир айдан беремен деп айтгъан эдинг, бермейсен. О башгъа вопрос. 6 айдан беремен деп айтгъан эдинг, бермейсен. О вакъти зулму. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.